Nyob zoo os, hmo no peb ua, me laim tus nab nrho puas xaws lawm. Hmo no peb ua coj los, peb noj coj, peb noj coj na, tab tom npau npau na. Hmo no nyab Aiv ua coj rau peb noj na. Ntxim qab tas tas li, tab tom tshaib tshaib plab thiab mas tab hais tias qab xwb xwb no mas. No ces peb tseem ua tsev zaub rau no. Ces no yog peb cov zaub, yog peb cov kua txob no yog ncauj, cov ncauj no coj xoob na, coj xoob coj tuam xwb tsov pom. Ua yog. Qab tshaj plaws thiab cov kua txob no. Ntses thiab xeb lob thiab tseem muaj fwm thiab na. Txhua tsav txhua yam li os. Hnub no ib pliag mam li muab hlais rau tus xwb. Ib pliag kuv noj seb noj puas txog no. Yog, peb yuav pib noj los. Ci xav phak.อันนี้แม่เย้าแม่เฮือนเด้อ แม่เย้าแม่เฮือน Tus tim no yog ผู้สาวน้อย ลูกสาวเด้อ ผู้นี้นะ ผู้นี้ลูกสาว น่าแซ่บเว้ย ตัวนั้นเราไปนอนเด้อ โอ้ ลูกชิ้นอันนี้แซ่บ เคยกิน แซ่บ เค็ม อันนี้ต่อ อันนี้ตั้งใจกิน น้าน้อย คือผู้สาวน้อย โอ้ อลังการเลย No na, peb xoom khon hiam dawb kis na, muab nib kis free muab nib na. Free na. Coj nab kis los caij nkaus. Qab tiag. Tsuav pais ntxuav tes noj mov nej na. Me nyam, kis qhaub nab co lawm, thiab poob vaj, txim qab tshaj plaws li na. Npov los npeej tus lab tham na. Pas nan puas hu khuam ntej khan hu lwj ni. Mab xub li na. Npeej cauj ho mi xam cauj dawb mus ni na. Peb muaj peb yam kua txob na.อันนี้เป็นแจ่วหยังเกาะ ดูนัดมา คุณนัด อันนี้มันแจ่ว อันแจ่วส้ม ตำเอา ตัวนี้มันแจ่วอ่ะนะ แจ่วซินดาด แจ่วซินดาด อันนี้ก็ขึ้นเจอ เขินกล้องเลยนะ แต่น้ำมันน่าแซ่บที่สุดเลย มีแต่ของแซ่บๆ มื้อนี้นะ ขึ้นอีก 2 โล กินแล้วเราขึ้นอีก 2 โล ตายแล้ว โอ้ ยังเห็ดใส่แล้วนะ Tshuav fawm tuaj no zaub qaub na, tas zaub qaub kuv nyiam tshaj plaws. Yog tias hmo no txhob muaj ntau yam mas kuv noj kiag qhov no ntxuag mov ntse dej na. Ntxuag mov ntse dej los yeej tsau plab li.